มาแล้วครับบูมอีสปอร์ตเรามาดูเพอร์ฟอร์แมนซ์บูมอีสปอร์ตนะครับพี่มิงว่าไงพี่ว่าทีมจาก Attention พี่ว่าจะเป็นไงชนะครับโอเคที่ไม่เคยเห็นฟอร์มมันตั้งแต่ที่มันเข้ามาแล้วแต่ว่ารู้แค่ว่ามันโหดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าและทีวันนิวเจนอะทีวันแบบว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะยกเว้นแค่ไอซูกับสแต็กสแต็กเหลือรอดคนเดียวสแต็กย้ายมาแล้วก็อยู่ยาว Yeah, absolutely. In my experience with DOS9, he very much deserves to be playing on this stage. I think he's incredibly talented. แม่งบอกบัตรกูถูกระงับเนื่องจากเงินไม่เพียงพออีเหี้ยเอ้ยกูพูดวายคุยอะไรชีวิตกูวะพี่หมงเดี๋ยวผมสตรีมนะยูทูบเลยสตรีม2 อย่างเลยนะครับพร้อมลาแล้วตอนเนี้ยเอาบัตรวอลเล็ตมายืนนี่สันไม่เป็นไรกูดีเมทตอดแม่งเลยแล้วเป็นแบรนด์อะไรวะบูมแบรนด์สปิริตเหรอทีวันแบรนด์อบิสเป็นโพบายแล้วก็แฟกเจอร์บูมเลือกเพร์ลหรือเลือกบูมคือที่เกียจไปตั้งหาเลย บูมแบรนด์เฮดเ ขอลองปีนึงกูแม่งตักไม่ยอมผลด้วยดิเราได้เห็นแบบใหม่ตั้งแต่วันแรกเลยว่ะโลตัสอ่ะเพร์ลพี่กับแฟกเจอร์โลตัสมึงนับเป็นแบบใหม่แบบเข้ามาใหม่ไงพี่เมตาไหนไอ้เหี้ยเนี่ย เมตาอ๋อมันยังเป็นคอมเดิมอยู่พี่ที่ผมดูลีกอยู่นะแต่ก็ยังเอาเทโจมาโลตัสอะไปถึงว่าโลตัสอะมันใหม่โคตรใหม่กี่เดือนอะไอ้เหี้ยเก่าอะมันใหม่แบบแมปใหม่ไงพี่แมปเข้ามาใหม่เข้ามาไม่รู้เรียกไม่ถูกอ่ะโอ้คอมแม่งโคตรแตกต่างอ่ะพี่ทีวันแม่งเอาโยรูกับนีออนมาแต่บูมเขาเอาเฟดมาว่ะต่ออินนี่ไหวเหรอวะทีวันดูคอมไม่มั่นใจโอ้แต่นี่มันไม่ใช่โลตัสที่ผมไอ้เหี้ยแม่งบอกกูควิกลี่เกินในสัตว์ให้กูรอสักครู่แล้วมาลองอีกครั้งโอ้พ่อตายไม่สัตว์play that very fast style. We're still seeing Neon กูลองไปดีลิทบัตร going to try and match pace, but they have more answers in the initiators to try and slow them down. Yeah, I think Neon was something that people questioned from Famous, but he did kind of Neon diff Danby on one of the maps on Haven in that final, so hopefully he's expanded his อยากดูเพอร์ฟอร์แมนซ์ไอ้บัตปีนี้ว่ะ I think it's going to be defining play for T1 up and down on some of the games of Pearl in the off season. พี่ดูเวทีดีโคตรสวยทำไมมันมีที่กั้นด้วยวะสงสัยกลัวนักแข่งเขากำลังแบบเพลินเกินอ่ะเดินไปใส่กันได้ที่อะไรเว้ยพี่ที่กั้นหลังอ่ะแบบว่าเก้าอี้ไหลเก้าอี้ไหลตกเวทีลากเพลินไปหน่อยคิดว่าอยู่บ้านเลยสัตว์Also very unique. It's terrifying because he can strike at any point, but also there's a little bit of that sentinel-y kind of Yoru in his playstyle. Yeah, I think the Yoru is always a really nice pick coming into this map because it gives you easy answers to that sentinel. Look at how Red Bull gives you wings. You just have the turret. You can bait that out. You can break that. Well, let's see if we see that indeed as we toss it on over to Paperthin and Achilles. Thank you very much. Good evening, everybody, and welcome to เกมกูกระตุกเลยกูแค่พับจอไปใส่ไอ้เหี้ยข้อมูลการเงินดิสคอร์ดทีเดียว Good evening Boom, a trial by fire. ญี่ปุ่นนี่เร็วกว่าเรา2 ชั่วโมงใช่ป่ะพี่ Interesting. I mean, for T1, it's a very similar start to last year, where they're going to be facing an Ascension team off the เรา rip. 3เขา5 โมงเย็น They're always the opening team. They're always in that opening series. Fingers crossed. We're good. We're fine, I swear. But this is going to be a really exciting match for both of these ไม่ squads. รู้ครับไม่เคยไปดูแข่งเกมนะ Hype, so much pressure, like Big Time was talking about on this T1 squad coming into this year, because this is one of the best teams you can put together on paper for a Korean squad. เวลาเลิกงานนี่พี่เลิกเรียนเลิกงาน ไม่ได้เหมือนของกูอะแต่ ปัญญาอ่อนเหี้ยของมึงอ่ะ ปัญญาอ่อน ไม่เห็นทีวันมีภาพเลยว่ะคอมนี้แม่งแปลกๆว่ะต้องรอดูอ่ะคอมแม่งมีกลิ่น
กลิ่นตัวๆกลิ่นเหม็นๆน่ะ It does offer some flexibility on the defensive side as well, of course, with the gate crashes to give you the ability to have Izu moving about the map. Berserk X Shiro DOS9 Famous But it's going to be an early push out from Boom. Slasher 4T1 on the other side of the map towards B. A little bit of damage done to Buzz as well on his way in. For now, just the จ้อง KJ เลิกเล่น until เซโกมาเล่นวาโลดิ Boom is kind of slowed มันเป็น up. ปีศาจอีกคนดิกูบอกเลยไอ้เฮียแล้ววาโลยิงง่ายด้วยไอสัตว์เทียบกับเซโกแม่งคงแบบไอ้เฮียดึงแท็บรัวๆแม่งคงเป็นสกรีนยุครุ่งเรืองอ่ะ Able to find some opening damage. Slide for the frenzy. Oh. Again, it's gonna be a headshot across, but it's Berserks who finds the killing blow. Buzz gonna be taken. มันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นนะกลิ่นแมลง Izu นะ spots out another. เฮ้ยไอสู่แม่งใส่แว่นแล้วว่ะ Side, a shock dart. มันใส่แว่นอยู่แล้วปะวะ Able to find the kill. เฮ้ย Now สู 4 มัน before the spike ไม่ใส่ planted. เนี่ยตอนแรก Coming through. ใส่แว่นแล้วพี่น่ารักจัดอ่ะ Devastating. Exactly, I was just looking at it, Kilios. This is ไอ้เฮียใส่แว่นเท่ากับเอาจริงเว้ยเฮียนักแข่งเราแล้ว จริงครับจริงครับ Just yet no one turning back over towards him, pushing to the wall. นี่ขนาดแอดฟาสยังไม่ใใส่แว่นนะ They've ไอ้เหี้ย broken things open. Now that much ถ้า more ใส่แว่น focus นี่ on ยิ this งเว fight ที here ไฟ from ไหม้ Meteor. เลยมันระเบิด Trying to เบิด hold the เลย line, just ไอ้ managed เหี้ to ย find one. Meteor now striking. Swings out, finds one. เธอเด็ดก่อนสวย Ghost in hand. Knows that he's here. Knows that he'sอึ๊บ going to be holding down for that defuse, but ถ้ามึง can't ยิง quite แสก find หน้า it. Has กู to ล go ง for the ไหม reload. สัตว์ Swings กด back ออกเก around, ม but it's just being held. โอ้ And โห welcome to Pacific. Boom will go ahead and close out the opening round. Meteor will be on the เดี๋ยว way ก็ in คม with เหมือน the เดิ kills. ม เว้ยอย่าไป For ดี his จ่อย own อย่า charge, มา but แย่ง it บอล will be a วิ pistol going the way of Boom. You can see the ideas for T1 are นี่ quite กู well สับ thought กู out, สับ but ยูโร Boom เต็ป able to ปั๊บ just วาง explode onto ฟาว the แอ side. ดวันไงไอ้ Good เหี้ย kill ของ here เท่อะ by เออ Berserk. พี่เพื่อนผมบอกว่า As well. โรบอกมันจะมีแมปไอเนี่ยแมปดอกแมปเล่นบาสอ่ะเขาเรียกว่า That Astra util มันมีอยู่แล้ว so valuable from DOS แบบมาใหม่อ่ะเหมือนบุญล็อกอ่ะ Yeah, sure. Meteor gets all the kills, but Boom gets the victory. Now over to a bit of a buy up here on the eco. A couple stingers ระบบเป็นทุกอย่างครับแน่นอน for the duelists of มึง T1. บอกมันทำแบบอินาซึมะมาดิ Call here from T1. See how it does fare. Swing onto the corner. A little bit of damage. เกมอินาซึมะเปิดตอนไหนวะ The วัน famous. ไม่รู้อะไม่มีประกาศ He's นะ got a ton of ตอนแรกเห็น info จะบอก off of that. ปีที่แล้วแล้วมันก็เลื่อน Saw a couple of ไอ้ those เหี้ยของ players. ดีเลยเว้ย Still gonna make กู a เล่น go หนี of ยัง it. มีแต่ Nova falls to clear the back เดี๋ยว space. ก่อนไหม Coming through. อุ้ย ไอ้เหี้ยพิกตะโกนทั้งวันนะถ้าไม่ตาย ไม่ได้โฟกัสแต่มันมีตังค์วะ Shio spraying across the spectre. Will be able to find one. Isu taken down. One of those SMGs Pen. on the floor, but it's a slasher. โอ้โหมิทิโอโหดมาก Going absolutely crazy. มิทิโอยังเป็นคนเดิม With that ghost in hand. Berserk's all เหี้ you ย can find is one, and this เม is ริโอ a ดัตว่ะ fantastic โหดจัดเลย turnaround มัน here ไม่ from ใช่ T1. พี่มิทิโอพี่มิ Close ทิโอ out this eco round, this half by. อู้ Quarter dot. ดอทไนครับ Pivot. โอ้โห Damage dealt, but Oh round my victory not gosh. coming down quite just yet. Boom, start things off 2-0. Oh, welcome to VCT Pacific. DOS 9. What a play พ there. อ to get แล้ว things over โช the ว์ผล line. งานแล้วจังห Still วะ a นี้ lot of damage done by T1 again, keeping Boom, pressing every round, trying to find answers. But Buzz swings on through, able to find the first, pick up a bulldog there. Then Meteor, แม่งบอก just ปืนที่หนึ่ classic งของ Meteor, ตายเลยที่หนึ่ง right พ่อ through มึ the งกู smoke, แพ้มา pistol in hand, dinking people like crazy. That is crispy from DOS 9, expecting the swing out, take Sylvan down. Very ไอ้เหี้ยเอาเขาไม่แรปแล้วเหรอ cool, โอ้ calm and collected มันไปเล่นวาโล for แล้ว our เหรอ new playerไม่ใช่ Boom and ไม่ the ใช่ VCT Pacific. And now อย่า Boom is going to be on a คง bit อย่า of an ดีกว่า eco ครับ as โอ้ still enough money in the coffers for รู้จักเบ้า T1 หมูอ่ะ to go through with their full buy. มิดสี่ จากนายพิจิตรจันทิมเหรอวะ Pretty brutal. รออะไรนายพิจิตรจันทิมอิน กษัตริย์คนใหม่แห่งประเทศไทยอ่ะ Lucky in hand จริง here ก for ษัตริย์คนใหม่แห่งเกมเซ็นเตอร์อะ in along the corner. ไอ้ที่ล่าสุดกูไปมาวันไหนวะไอ้กูคีบทีเดียวกูได้กูตามมาเลยเว้ย He is โอ้ยไป ไอ้ ตู้ กู ไหน ได้กาฟิลมาตู้ที่4 คอนเนี่ยกูกดโป๊กเดียวเพื่อนไม่หันมามอง off กู the แบบ back away. Opens up the Yeah. distance a little bit more. It's the ที bucket. เดียว ตู้ กดโป๊ก MBK มันหลอกมึงไอ้ Less เหี้ย impactful here is the เรียกตัว prowl. ละ ตู้ที่ซีคอนมัน 450สัตว์ มันบอกราคาด้วยเหรอ Behind him. เออ Does not. 450เลย Out อะ in the open, pushing up Hey, over the Jordan. top. แต่กูก็เสียเพิ่ม แต่ตู้ที่สยามนี่ Pixel 1,000 place, jumps in, Oh, finds the Meteor. headshot ไปเล่น for เนี่ย Famous, มาลอง can เล่น even ไอ้ react. ตู้ Meteor ที่มันเป็น still on a heater. ลูกแก้วแล้วมันมีไอ้บนชั้น Boom ที่ has มันเป็น enough confidence there to maybe ไอ้จอเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ทอยเต่าอะไรนะที่เราไปดูกันก่อนออกอะกูเล่นมาแล้วไอ้เหี้ย a lot of damage taken there Come on, by Benny. Buzz. They're gonna back off. คือ Don't like the amount of หน้าจอมันจะมีไอ้ firepower แอน that's แจ็ค coming พอต through ใช่ไหม from แล้ว that เราเก็บ long B เก็บเปอร์เซ็น area. ต์ให้ถึง 100% Still ถึ with งเว้ย mid มันถึงจะ control. เป็นกล่องตกลงมา Completely ไอ้ถ้าไม่ถึง under มันจะเป็น view. พวก They're gonna be able ตั๋ว to พวกลูกแก้วอะไรพวกนั้น rotate ไอ้เหี้ย over to the other side. Relatively บางวัน confidently น้อย that they can maybe เหี้ย set up for this A push. Come through our ลากไอ้ชนะไปเล่นเกมเซ็นเตอร์ stacks on his own against two members of Boom here potentially. ได้ยินแล้ว แล้วไม่ใช้บัตรเลยไม่คือที่เดียวกัน Nails the headshot, stacks ชื่อ on เดียวกัน the เลย floor. แต่ The ใช้ rest บั of ต the รเดียว players กัน now ไม่ได้ pushing ต้อง their ไป way สมัค out ร of บัต our รใหม่ into สัตว์ the A site, but it's gonna be a weapon recovered here. เอาบัตรเก่าไปเสียบแล้วแม่งไม่อ่าน Four remaining ไม่ players on บอก Boom. ไปพบบัตร
กูไอ้เหี้ย
ถามพนักงานบอกใช้ไม่ได้ต้องสมัครใหม่ของสาขานี้ อ๋อบัตรแยกสาขาควย แล้วมึงบอก มันก็ ว่า น่าจะของรางวัลแยกสาขานั่นแหละถ้างั้นแล้วกลายเป็นว่าเพื่อนกูติดเกมเซ็นเตอร์กลายเป็นเซ็นเตอร์เกม ไม่เจียว เซ็นเตอร์ไปละเฮียมึงเล่นจนทำเสื้อทีมเลยมึงทำทีมแม่งเลยเว้ย มันจะเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ทีมวิจัย จัด วิจัย ได้ เกม เปรีย เซ บ น โปรเพลเยอร์แบบเล่นลง YouTube อะไอ้เหี้ยให้คนดูอะว่าทีเล่นไงอะ ใช้คำพูดแบบในอนิเมตอ่ะ เดิมพันอันนี้เดิมพันของจริงไอ้เหี้ยนั่นเดียว ไอ้เหี้ยน็อตของลู่อะกูบอกเลยไปเจอไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยแม่งยืนดูเลยนะซีดีปะแล้วแม่งไอ้เหี้ยแม่งยืนดูซีดีเนาะแล้วแม่งบอกเหี้ยอะไรกูเอาชีวิตกูเดิมพันยุคสมัยใหม่ไปละไอ้เหี้ยอะไรแม่งเหี้ย เหี้ยหลุดไปแล้วเบียวจัดยืดดีเหี้ยยืนดูซีดีมึงเอาชีวิตมึงไปเดิมพันกับอะไรวะเหี้ย เขาอาจจะเป็นคนชอบการเดิมพันก็ได้นะพี่แบบก็เดิมพัน แล้วไม่มีใครชนะเพื่อนกูแน่นอนนี่มึงไม่รู้จักเหรอไอ้เหี้ยสล็อตบายมิกกี้อ่ะ Little disjointed. One of the things I really liked about T1 during the off season, especially at Red Bull Homeground, was the way they were playing post plants. It was extremely clean, extremely well ช thought อบ out. ไอ้นัทเดี๋ยวว่าหลังกูพามึงไปมึงไปพูดบ้างดิพี่ผมเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ไปแล้ว หนักเลยนี่ไม่เอาแล้วหนักเลย พ่อผมชื่อทรงจินูอ่ะ on the worst end of it, and that's a huge pickup from Boom because they're able to take them on with the firepower that this team has to be able to go toe to toe with T1. That's a huge 0 point there as well. ไอ้เหี้ยวิ่งไว้มันบอกว่าให้วิ่งไว้เว้ยไม่ได้บอกให้นิ่งไว้เว้ย เบียวไว้ผมเคยเบียวไอ้นี่มาก่อน เบียวเข้าไว้ ไม่ได้มองดูเลยเมื่อกี้ยังไงครับเฟมอส Given the investment here, Famous on his lonesome จริ in ง a ครับ 1v4. น้องยังไงครับไอ้โปรซิงคิดมึงจะสกรีนซ้ายหรือขวาครับกูเดิน สวย A player or two on an exit, เฮ้ย otherwise นี่เอามาขึ้นมาบนนี้ได้ด้วย go ahead, tuck tail, เซฟเด็กรออะไร hide นะ out somewhere across the map. T1 will tie things up at 2-2. And this was a huge round because of the economic situation. Both teams were going to be on low cash if they were coming out of this on the worst end of it, and it's going to be Boom. We're going to be the ones. They're looking at an eco in the next round. 4 guns looking to be carried over เจล here. ข้ามหายเลยเด็กไว้กู Little bit of a peek out from Stacks, but overall, this round came down to Izu. That utility to make that entry landed perfectly, opened it up for Stacks to push around towards screen. That broke things open, and he had a couple big kills there as well. So a nice turnaround for T1, turning up the tempo a little bit. And even with that spot, even with that information, T1 there นี่ just ไง had คา a มือไปดิ really well dialed up execute. ตะแนนบล็อกอะรู้จักเปล่า Find their way through to the cleanest round we've seen so far. Yeah. Only one without multiple casualties on both squads. But yeah, just More overall, solid entry. Flash getting the catch opens up for the 2 intro kills. Buzz just pushing forward to that judge. อุ้ย Devastation of Shiro. ไอสุนิ่งจัด Half earlier with that fragment. Yep. Could have undone everything ไอ there. โซ่น่านิ่งกว่า Instead of just T1 crossing the line, getting tied up at 2-2, still with some critical ultimates โอ้ย in the โอ้ย bank with เฮียแม่ง plenty น้ำ more ใส่ on ห the น้า way. กูกันไม่หยุดเลยเฮียพวกมึงเป็นใครเนี่ย The hype coming through from Stacks. Push. Buzz thinks about challenging Famous. Thinks better of it though. It's going to force the relay bolt out at least. A little bit of a change of directions, a little bit of change of pace here for T1. Still though, Meteor continues to be on mid duty, making sure that they have control of this space. Making sure they don't have to worry about that part of the map. They just force Boom out to the extremities. Try to really utilize their excellent setups that they showcased in the off season. Ooh, we saw the arm. Meteor looking for the timing there to try to find the kill. Famous pushing in, add that link on the flank. Oh, swing and Meteor finding the first, looking for the second, and of course he's got it. 10-2-1. The B site completely wide open. Meteor. Does he get jumped on here by Berserks? The Bucky in hand. Can he outdo him once again? He's pushing into that direction. Spike for now getting planted. Shiro will scoop up that Vandal from Famous's hands, but it looks like Meteor may just be โอ้ย treading นี่ in จบควอ towards เตอ the ร์สาม specialist. เถ No อะเฮีย push กู back จะไป behind กิน the ควอ door, เตอ at ร์ least สี่ for กู now. จะไปกินข้าวกูหิวข้าวแล้ว The Bucky shot goes Oh. up and Meteor still Oh. collects it. Another Yeah, 3K, hold 12 on. HP, tucks back to safety. The stutter step there from Meteor. He just seems so aware that there could be a close range gun. He was right. And he's got the 4. อืม Now on for an ace. Toss 9. He is far forward here into the site.
Something tells me Meteor not likely to get the opportunity here to close this one out, but the recon will go ahead and spot him. And Stacks will go ahead and take it away. A flawless round now here from T1 as they gain the lead. And now T1 really starting to get their footing underneath them. Yes, that was an eco for Boom. Boom has a couple. นี่มันตัวแฟงที่แท้ทูนี่หว่า เมน Very, very crucial round here. เริ่มไม่ทัน Boom. That is just such a good stutter step. So aware there could be somebody hiding at that angle around the door. ไอ้แค่เผื่อริมพับ 2-1 now here for Meteor. เล่นดิ I've been รอแดก saying ข้าว that I thought Meteor was the best player แด in กข้าว Pacific อยู่ last ซื้อ year. มาไหนเที่ยง We're อ่ะ seeing why right off the rip, folks. He is just กูไปแดกข้าวตอนเที่ยงมาแล้วกูซื้อเก็บไว้แล้วที่เกียจเอาไปซื้อ takes fights so well, กดเกม so smartly, so confidently. สวยเอากูออกดีมากยาวๆเขาจะ4 จน 0 นาทีไปเลยโอ้2 นาทีจะให้กูเล่นทำนี้อะไรมึงตัดจบไปเลยมันชนะแล้วเพื่อน Able to ไอ้ get เชี่ยแต้ม Dust ต่าง 9 up and in 30 there. แต้มเอากูลงมาเพื่อ Control that, so now they can really lean towards the other side of the map, try to collapse down towards T1 as they make their way over towards B or mid. กูไม่ละมี Bit เคียว of a high-low setup outside of Heart. T1 continue to linger into that Michelle Ballard. position. Shiro still just trying to เฮ้ย hold the ไม่ door ใช่นั here. กบอลเพื่อนอันนี้โดนแวนไปเชลเพื่อน Slasher crouching here. แลนดอนโนแวนอ่ะเฮียตำนานที่ไม่ใช่ตำนานไอ้สับตำนานที่จะเปิดง่ายกว่าตัวท็อป1ของชาร์ตอื่น ตัวตั้งแต่70อ่ะ รออะไรอ่ะ There เฮี you ย go. Able to go ahead and collect 3 Ui. quick kills, one after the other. Buzz, Izu, Sylvan, all วิลลี่ชไนเดอร์ knocked down. Meteor now. Can he continue to deliver? อุ้ย Well, มา delivers ริโอบา one. โลเตอรี่โคตรเอาจังหวะนี้ Shiro โอ้ย eliminated, ครับ but จ่าย still ผ่าน QR code มา he's a โอ้โห 2v4. Comes up. พ่อมึงไง Similar เหี้ย high-low setup พร้อ here. มเพย์ไอ้เหี้ย Now on Stacks, a nicely lined up for him, but he cannot collect the eliminations. Boom will keep things right evened up, 3-3. The timing there off because เฮ้ย I นี่ think จบอีก you're จะ not ไปรอรี expecting คอร์ด those ไอ้เหี้ย players หอ to ม be in ฟรี that กูยอม position. ไม่ได้เว้ย Recon สัก Guard กู does ต้อง end ได้ up ไอ้ clipping them เหี้ย eventually, but the T1 players have already stepped out before the ping comes through. There you go. And they've already got a couple kills in the bag, so maybe just a little bit off on the positioning or timing. Not expecting the positioning from Boom. Really nicely handled there by Boom Esports. A good read on that. เฟมัสมันก็แปลว่าที่ชื่นชอบปะวะ Quite off guard. Now T1 ประมาณนั้นปะ everything ใช่พี่ เฟมัสมันคือโด่งดังเว้ย in the back ประมาณ pocket. นี้ You ความ got หมาย lockdown, you got กัน Eldritch Fury, you got แต่ the ถ้า Cosmic favorite อะ Divide, and you've got Favorite Easy is and Shaw. Rift, so you have a lot of I favorite opportunity you to make อะ life a living nightmare มันบอกสาวไง for really playing back. You รู้อ่ะ don't want to เหี้ย deal with any of these เขา early น่าจะ lows. งง They ไอ้ wanna เหี้ย get caught out. เป็นประโยคแบบ A little bit of ชอบสิ่งของอะพี่มันชอบอาหาร เออ เขา ไม่ น่าจะ ใช่ งงว่า ชอบคน เฟเวอร์ลิตกูเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ เพราะว่า ไอ้ถ้างั้นมึงต้องไอไลท์ เป็น ดิ สิ่งของ เหี้ย อะ corner and Meteor อ๋อ is รอ on. อยู่อ่ะพี่แบบ เป็นเห็นเธอเป็นสิ่งของไงเว้ย Targets there, but I favorite you อ่ะ Fragment just แล้ gonna ว be พวก thrown มัน down จะงง because เว้ย the มันจะไม่เก็บ รอ ไว้ อะไรอ่ะ เป็น เหี้ย สิ่งของเว้ยเพราะทุกคนเขาสำคัญตัวเองระดับโลกอยู่แล้วไอ้เหี้ย โดยเฉพาะอเมริกานะครับอันนี้ corralling over towards ถู B. กครับแต่ LE ไฟไหม้ Spike นะ does get เป็นวันนี้ planted. กลัวเล่น You do have the null command for Shiro, but ทำ already กู some ไหว of อย่าง the ว่าแป๊บเดียว players กู6,900 ได้ from ไงวะ T1 backing up and with the lockdown อัน already ติ in อย่างงี้ play, เอาวินร้อยแน่เลย Boom's just gonna have to wait this out even ไหน more. I ไอ้ mean, สัตว์ is เจ็ด this แม่มึง just เจอกูหน่อยดิไอ้ a เหี้ยดิ full คอ on ร์ด save I mean, already? you can see them rotating out. It's just a bit of a tempo diff here from Yeah, the they side can't of talk about T1, not it. being able to get that null command out to yeah, talk prevent about, the yeah, lockdown record. from coming through. ตกปลาเลยอ่ะตกปลาที่คอร์ด Just จวด on อยู่ their นะ side, so Boom four-man save save,เลย unfortunately have to be called here from Boom. A tough pill to ผู้ swallow, สร้าง but เกนชิน one ถู that ก they ปรับ must. เงิน T1 20 ล้าน gonna be USD allowing for Boom to regain หลั the ง lead. โดน FTC ฟ้องข้อหาล่อลวงให้เด็กเติมเงินในเกม What the fuck อ้าว Oh, this is หวยแล้วนะไอ้เหี้ย fantastic for T1, not just จะโดน because ส they หรัฐ win the ฟ้อง round, ไอ้ but สัตว์ because อย่าล่อ they ลวง get ให้ to เด็ก keep the เติม Hunter's เกม Fury นี่อะไรครับ and the ควาย Dimensional เอ้ย Dread going into that next round, and you're only one away from Buzz's lightning fingers, but เฮ้ยมึงเอาไงวันนี้คอร์ดไอ้เหี้ยคือเพื่อนกูเขาแจกของฟรี on ให้ the กู other ไง side, still a couple away from Berserk's lockdown. And yes, you will have Cosmic Divide and นี่ the กู No ฟ้องมัน Command นะเว้ยยัง available, ล่อลวงเหมือนกันเลย but you know T1's going to have the impetus to use ไอ้เหี้ย their นายตัวหมด ults, ว่ะ especially Izu's ult ไอ้ first. เหี้ยมันยังบอก too quickly อยู่เลยอ่ะเพื่อน So it should allow them to potentially get into another good post-plant setup. ไม่มันบอกว่ากูไอ้นี่เกินไปไอ้เหี้ย ก็ได้รอ กู ได้ แบบ ชั่วโมงเลย กดชำระนานมากเกินไปโอ้ห่วยแม่ก็กูก็กดยกเลิกบัตรไอ้สัต Who ว์ should be focusing their util where? ตัวเปิดเกมตกปลาที่คอร์ดไอ้เหี้ยนะตกปลาแม่งเลยไอ้เหี้ย Stood ไอ้เหี้ย really, จำไม่ really ได้ well เปิด so ไง throughout this match so Active far. Mask is Start on. and Dimensional active. drift in play here from อะไรก็ต Izu. กปลาวะไม่มีกระติกโฟนในนี้ Spot ด้วย out, catches a glimpse there of Berserk's turns. อะไรคืออะไร Sights อะไร back over บล็อก towards B. ไอ Yeah, โอ wanting to split มาคา gain บไอ้ as สัตว์ much information as humanly possible. Spots out NC Slasher, sends a fake out, swings over the corner, and Izu's able to find the ตก elimination. ปลาวะ He's
enemy K does get taken down. Famous able to answer one back. Sylvan taken out. Fragment now into the ไอ้ corner. เหี้ย Into the open, and Cheryl's able to collect the มันวุ่น first. วายจัง Izu วะ will fall. Man advantage now going to be there from the side of Boom. ได้ A ไงก็ move A เลยครับ Looking forward into A. Calls for the รออะไร rotation อ่ะ from ถ้า move Stacks. on ก็ Well, Buzz จะเป็นอีกอันหนึ่ง some attention over on this side of the map. If not, find some eliminations. Pass lane up. Slowly rotates out towards safety. In the meantime, Meteor once again deep position. Feels like DOS9 somewhat aware that T1 could already be หายห่า deep หม onto ด the ทิศ map. ไอ้ So เหี้ย they're การ gonna ละ stop and คือ they're gonna wait. They're expecting this aggression. ไอ้เหี้ยแล้วมันจอยเข้าไปไงวะ It's อ๋อ well นี่เอาแล้วมึง anticipated. กระ Scopes ติก in. เหรอ Couple shots going out. Does he รู้หา read ตก that ปลา DOS9 ไม่ is เจอ going to be on ไป that โฟน flank? He ในนี้ tucks เหมือน back เป็นใน away. เว็บ Doesn't พอ even wait to try จะ and คล้าย spot ๆ it กัน out. Zero point will confirm that he's pulled back out of secret, but normal เมทิโอได้1ปะ ใช่เปล่าวะ โอ้ยโอ้โหยันแม่มาดิไอ้เหี้ยมิกมาดิ ไทยอยู่ไหนวะนี่ อะไรอ่ะ ไทย Buzz still Delita. just now getting ready to rotate around in towards main. แป๊บนึง Seems like not a moment too late, but Berserk's able to win out the fight. Meteor going to be put on the floor. Cosmic Divide. Set up, Stacks still here on the side. Finds the first one. Famous as well. Buzz going to be taken down. It's all Oh. It's going to be DOS9 to carry them over the line and keep things neck and neck. ถ้ามันในดิสมันดู 4-4. ส Once มูทกว่า again, เนี่ย we're tied up. What a great cosmic divide there. Make things ความลับ really, ทุก really คน tricky. วาด Even ภา though พ T1 answers very nicely. Stacks and Buzz. Long time duo of players playing together since feels like what 2021, 2020, something like that. A long time ago. มันเปิดเกมไง Those two have been อืม duoing, but still, this is a great retake. อ๋อ DOS9 a ไอ้ great เหี้ย read อัน on ล่า the ง expected aggression. They've seen it earlier from Meteor. มันเอา ซุ่ม Into the idea that มัน that เอา could ไอ้ be นี่ออกไป possible. แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย Shows just why เฮ้ยมันมี teams อุ so โน่ high ด้วยว่ะ on อ้วน DOS9 ใช่ after อะ Ascension. เหล่าทองอ่ะ Why นั่นน่ะ Boom ไอ้เหี้ย reached ไอ้ out เหี้ย and เบ grabbed ซิ่ง him. The awareness there through เบ the ซิ่ง roof 8อ่ะ and able to come through and finish the job on the round as เดี๋ยว well. มาก So ดดิ now อ๋อเห็นละ Prowler out early. T1 take their time on this one. Kind of spreading the map a little bit. Try to put some pressure with the two duelists over towards B. There's that operator. เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันหลายเกมจัดเลยกูไปจอย ฮาร์ดแว ไอ้ ร์ เหี้ย โน้ตและอะไร เดี๋ยวกู วะ เข้าไปแป๊บนึงนะแดกข้าวอ่ะ Notice anything about famous อันนี้อูโน่อะอูโน่ไง OP by ไอ เอ ซุ ออันนี้อุโน่ดิ โบง swing out. อู้ Izu wins the fight. จอยเกมไหนว่ามึง อะไรเนี่ย ชื่อมึง ฮาร์ด Just a tiny bit of Hardware. movement. กูน่าคือ Something to offset the shot. It felt like famous should have had that one completely dialed in. อะไรวะ คือ ฮาร์ คื ด อ แว ไป ร์ เลย เหี้ย I'm not exactly sure how Izu ends up winning that. อืม มันก็คืออูโน่แหละ Wants เนี่ยแห to ละ get aggressive But off then the look. back of this. Four-man push from T1, but เหี้ยฮาร์ดแวร์แล้ว Boom ไป is เลย able to take this space, and T1 doesn't re-clear their backside. ไอ้ Okay, เหี้ย Yolanda เปิด is ดิส there ใช้การ์ดจอ to ที at เดียว least แม่งรี keep ดิส track กู of เลย it. Things are coming down. select to play อันนี้คนดูอะสตาร์ท They're นาว gonna wait เว็ for บ their opportunity to strike. ไอ้เหี้ยแค่อูโน่มึงต้องให้กู Flashed ใช้ up การ์ด here จ in อเลยเหรอ secret, flashed up over the ไอ้ top. เหี้ยแม่ Trying แม่ง to เลือก get การ catcher แบก on ได้ the หรอ T1 players. ไปกาวอัน Part able to be successfully avoided. ไม่ Land สา can ด now าว come มา through. ดิเหี้ยเจอกูไอ้สัตว์ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเกมมันคนลื่นเลยว่ะ Here from the back. DOS9 smoked off the alarm ใช่ bot. ก่อน Off, 10 he's ใคร looking to ก่อ try น to pick his targets. Finds the first, looks for the second, and he gets all three. โอ้ยคิดดอทนายโหดจัด Finding Buzz now, all on Izu, and he is a goner. ก็หยุดเล่นมาก่อน They lose the first player, but the recollapse onto the site is absolutely hey. gorgeous. The blank from เฮ้ย DOS9 เฮ้ยกูว่ะเฮ้ย absolutely shatters T1. ก็ตามมึง Boom, back in the lead. What a debut! What a ตากูเหี้ยเลย debut กูสั่ง from ไป this สอง player คน from Kazakhstan. Absolutely beautifully เปลี่ยน read. สีอะ The patience, ไม่น่า the ใช่ smoke นะเพื่ to อน cut เอ้ย off ใช่ the ใช่ alarm เปลี่ยนสี bot. ถูกแล้ว That's เลือกเลย just nasty from Izu. What a flick. โอ้ยโอ้พอดีเลย He's มี just เป็น got ล้าน him เลย dead ไป rights. They have no idea. And yeah, Meteor ดอทนาย catches him for a chunk of damage, but it's ไม่ต้องกด too ต้องกด late. อูโน่ The อะ fact that he เห changed ลือ his ใบเดียว mind after starting to fire. กด He ไง sends วะ off a couple of เฮ้ย bullets เย็ด over มันอู towards โน่ me. แล้วไอ้สัต No, ว์ no, I เฮ้ย don't want that one. Goes for a Yeah, different alcohol. target. Still manages to connect onto all three. อุ้ยเชี่ย What มัน has it done? Well, that's going to force a timeout here from T1. yes มาก โอ้ยโอ้โหแม่งโดนบวกหนึ่งไอ้ But เหี้ย it's not going to be satisfied Hey, withมึง these หยุดดิ last couple of rounds. They've gotten away from it. ไอ้ได้เหี้ยไอ้เหี้ย A little bit of a head scratcher at times. You know, but to be fair, กู it คิด just เลยที feels นี้ like เฮ้ย Boom has กลั a บมาเล่น pretty กลับมา good เล่นกลับมาเล่น read. You know, T1 Ôi, ao, gets some momentum, หี้ย gets some rounds, they do โอ้ย some แต่ stuff. โอ้โหได้ตาเก็ตยศวชระ You know, Shiro's โอ้โห downloading into his brain. ไปเล่นโป๊กเกอร์ดิโป๊กเกอร์อะ For Boom Esports. เกิดอะไร ไอ้ ขึ้น ควายโป๊กเกอร์ในนี้มึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปหาเล่นเลยเหี้ยโสโครกไอ้ควายบัฟไปก็บัฟไม่ได้หรอกแม่งไม่เป็น รออะไรอะ Find one of those picks. Let's
clear that เฮีย turret, มันก็ลง take มัน that รั space. วๆฮะ You know, and he's been ตาม putting มึง กด เนี่ สี ย ให้น้อง to succeed. เอาสีอะไรชอบสีอะไร DOS9 has been เอาหมดเลยพี่ แดงมาแดงมาแดงมา absolutely กูชอบเขียวชอบ phenomenal เขียว stuff here for our ดีมาก Ascension ไอ้ team. สัตว์ He's พ่อ just 3 ไม่ away ลง from เบิ้ลด้วย tying วะ up against Meteor here. Unbelievable. Been a hell of a run back. I mean, that round obviously Okay. compensating for quite a ตาม bit. มึงอ่ะเอ้าไอ้เฮียนี่สับการ์ดไอ้สัตว์ Here still Wait a in the minute, hands of wait a Famous minute. now locked down. เป็นสติดอะเป็นสติดแล้วก็ซ้ายขวานั่นแหละ Available as well to get out of a sticky situation. เย็ดแม่ไอ้เฮียโหราการเฮียมีโคตรเฮียไอ้สัตว์ Girl, Hey, gotta quite get being the- spotted yeah. there. นี่ถ้าเป็น ทำไม โป๊กเกอร์ถ้าเป็นเฮียอื่นนี่กูชนะไปแล้วเว้ยไอ้สัตว์ Somewhat Point aware. set, yeah, not going to be cleared out. And I think that connects on all three. Swings up. Ooh. Manages to nail the shot this time around. Buzz on the floor. แม่งมีแต่คนคมๆว่ะ ผมมาเอาไปก่อนเลย Very T1 well นี่ played. นั่นหมายกูได้บวกวะ Send T1 packing. มันบอกทุกคนเหรอ Try and ไม่เอาทีมผมทีมผมทุกคนแบบพ่อไอ้สัตว์ ไม่ใช่กูอยู่ดีกูก็ได้การเพิ่ม with DOS9. เอ้า Electric. เดี๋ยวฉันรอ Holding this down. There might have been a bit of a spot. เฮ้ยไอ้เฮียเดี๋ยวมันเป็นเฮียอะไรอ่ะ T1 here again. เอ้ Try ย to win that เอ้ยเอา battle ขอ mid. สีฟ้าด้วย ถ้าแม่งลง สีฟ้ ถ้าแม่งลง เพียบ ใบซ้ำได้นี่กูชนะเลย Barely สัตว์ saw. Sees Fine, no right, missing fine. about it. There you go. Plays off the back of the flash, but tries to go for that Oh. little wide swing adjustment. Shiro is able to go ahead and shut it down. มีภาพโอ้โหไอ้เฮียโสโครกคือคุยนั่งเล่นเพื่อน Oh, Collect the yeah. kill. Sylvan fighting back for one. Gets himself a second. อะไรคืออะไรเอ Now needs to Yeah. pull off. Good deal. Clutch. Still 2 players to deal with. เดี๋ยวคนเดียวพ่อผมเจ้าโอน่าไอ้สัตว์ The relay bolt สี the ฟ้ามัน stun. จัดให้จัดให้ Sylvan just tucked away here. Now looking to try to go for ไอ้ the เฮีย stick. บิ๊ก Swing around. The temptation to swoop forward there into the นี่ไง center. ไอ้เฮียน้ำมันวินเลยเนี่ย แน่นอนเก่งเกินไง And boom. ให้กูอย่างเฮีย ไอ้เฮีย ให้กูแดง มา ให้กูแดง ล้ ให้ ว กู น แดง4 อันอ่ะแล้วก็สลับ Great job. กูเลยกดสลับแม่ง Spreading the map. เฮ้ยพี่บูโหดเหมือนกันแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งทีมันสู้ไม่ไหวแล้วนี่ Everybody except T1 for ใครวะ pretty well. แต่มึงอะสู้พวก That's กู a ให้ bit, ได้ก่อนตอน bit นี้ of a head scratcher for T1. A slow start. เฮ้ยกูชอบเสียงเวลาแม่งเลื่อนผ่านการ์ดมา Yeah, a couple good rounds. ไอ้เฮีย Meteor seems just always มันลั่นดีว่ะผม couple. Nice to see แสบแก้ว Silver หู pick it up here. Only had one กูเลื่อน kill ไปเลื่อนมา coming into this round. Maybe that'll get him heated up a little bit, but เหมือนกูกำลังกดคีย์บอร์ดอยู่อะ the communication really, really effective for Boom Esports. บูมมาจัด Really impressed with their composure coming into this. Onto their map pick a pearl. Here. To be fair, this map has been a bit So- of a struggle for T1 in the offseason, so certainly a map that you would want to try to put some pressure onto เฮ้ย your เรา opponents. โปรลีกเหรอพี่ This time a little bit of help.ลื่นไหล Oh, ลื่น ไอ้ Meteor. นี่กับที่กินข้าวไอ้เฮีย สวยจัด ไปยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้ ยืมเวลาพ่อมึงไง โอ้ Just bouncing around, checking to see if there's going to be any shots เริ่ม coming เจอ his เจอ way. เขียวยาวโดนเขียวยาวกูบอกเลยไอ้เฮีย Feet long. Only โอ้ upwards of โห 11 here. ไอ้ Shiro. สัตว์ Still out of information. กูสากะวนเฮ้ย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  Everyone's going to get เอ filtered อ towards เอาเข้าไป all เฮีย of this เอา KJ ไว้ก่อน util เลย set up on the A เฮ้ย side. นั่นมันบวกกูด้วยวะเนี่ย Is available, but บอกหมดไง Berserk มัน seems บวก to หมด get เลย position enough to utilize is ไอ้ the เหี้ยคน question. เหี้ย Right บวก now หมด he's barely committed and stuck in dugout. Push coming through, that's a fake out. Doesn't fall for it. That's a little bit of a เฮ้ย โอ้โห เฮียถือพวก เฮียอะไรเนี่ยในมือนี่เฮียอะไรเนี่ย and see Slasher taken down. Second kill here for T1's KJ. โอ้ Berserk just play forward. Stack's going to be noted until lockdown used. Very close forward here. Relay bolt ต้องพัง out. Overdrive pop. Buzz Okay, slides into ข้าม the ยังไง flower spot. ข้ามยังไงไม่อยากล Finds ง the kill. Let's get the clear out. Yep, lockdown now. Buzz finding a second. Berserk's flushed out, and now Shiro just with 10 HP. โอ้โห Will คุม be เกมดี found จัด over at อา Arc. ยุ Cleaned up T1, looking to bring this to a เฮ้ย 6 half. They answer back. Gotta like the เฮ้ยอาร์ decisiveness ยิง here ได้เล่น from ไอ้ T1. ถนัดรักเลย As soon as that lockdown comes through, และที่วันเสียทำเอาไปหนึ่งว่ะ trying to push and make sure that they can deal with that. เฮ้ย lockdown. That's a huge opening duel เปลี่ยนสีบ้าง here. เอาทำไมกูสลับกับมึงวะ Struggling a little bit. สลับกับคนถัดไปอะพี่ Shiro เฮ้ย with โอ้ an โห early ไอ้เฮียไหน hurt. ถือ ไอ้เหี้ยนึกว่าเลือกคนได้ เลือกสีพี่เลือกสี on the extremities of the เอา map. ดีว่า You know, if they can find space in mid and เฮ้ยเกิด long ไม่มี B แล้ว and เพื่อน long B, อ่ะ you're จวด just เลยอ gonna ย่าง be งี้กู going วิน on เลย เออ resistance. แม่งทำเป็นการเป็นขบวนการขบวนการนี่หว่า Like a bit of a set play, hard execute. towards โอ้ย the เสียง end. โคนลั่นเลยเฮีย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา Time's up. ยังมีเกมอะไรเล่นอีกวะ Anybody out. เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเรื่องกู Try แด to ก get ข้าว somebody pushing through into A main. So คุณ use เก the ม cosmic พี่พักพี่ออกก่อนก็ได้นะพี่โฟกซ้ายบนอ่ะ info onto the front of the site. มัน Boom หมุน may just have to ตาพี่ see this, play ดู for อัน a นี้ออก retake. ไงอะ Shotgun clears just the alarm bot buzz. Yeah, oh, look at that. Decent amount of damage ผม here. ก็ออกแล้ว Turret as well as those nanos take him down to 55. But ใคร play คือ can มิลา safely ขึ้นวะ come ไอ้ through. เหี้ย
ตัวไก่ให้เนี่ย Sight for now in the hands of T1, but everybody Dead by basically clustered up, ready to go for this strike. Okay. Larva around the back, trying to note Famous, who is on that flank. Cosmic Divide now coming through, cutting off Art. Main, however, still having some access as up to Fury crashes across, looking for some targets. ฟิลมอวิ่งมางี้ได้หนึ่งสวยวัด Answers one back, but now Meteor has been felled. โอ้ไซส์4 ตัวสู้ยังไงอะปฏิหารเหรอ The push-up comes through. Buzz gets taken down. Sylvan is out of there. ครึ่งแรก Gonna be ว่ะ Boom with a 5-7 2-round stretch lead at the half. ชีวันกูเจอใครไปแม่งแพ้ทุกทีมเลยว่ะ Let Mimic. T1 use their utility. Let them use those big ผม ultimates. เจอใครแม่งแพ้หมดเลยอะพี่ Space. You know you've got that สั cosmic ตว์ไม่ divide มี in เกิ your น back ร้อยเลย pocket เฮีย to really Yeah. shut that round out. ไม่มีลิมิตไง And both of those Mimic rounds for in there. DOS9's cosmic divide comes ถ้าแต่ไหน through. โตกูมันบักจริง Absolutely massive for them. Again, more flanks that T1 has to deal with. Did I in Can't really deal with it cleanly. เดี๋ยวมันเรียกเก็บตังค์ทีเดียว Once again, boom, all over the map, all over T1. What a good start for them coming into Pacific. Absolutely. Great stabilization. I mean, you know, they got those first couple rounds secured, but was looking dicey just given that early economic situation. But boom, very much finding their form here steadily. Off the back of DOS9, guiding the rest of the team forward. Now up by 2. Here on their map pick, if they can close out yet another pistol, they're going to be well poised to take this map. Yeah, I mean, for Boom fans, you've got to be feeling great. The firepower looks good. The reads look good. I mean, other than a few maybe shaky moments on the operator with Famous, things have been pretty solid all around. And even that wasn't that big of a deal in most cases. And to be fair, look, you're going up against players like Meteor who are beating everybody in the world in those kind of moments. So nothing that you should feel too down about. But this guy right there, DOS9. What else can you say? He's been amazing. And it's been the reads in particular that have set him and his team up for success, where he's in the right spot at the right time to really punish some of the maneuvers that T1 was trying to make. Just incredible. I mean, 17 kills though for Meteor in one half is definitely a thing. Goodness me. Still only 4 for Sylvan, only 4 for Izu, 5 for Stack, so the rest of T1 needs to bring it up a little bit in the firepower department. On this defender's side, a little bit of exploration towards mid, sending out the 0 point just to see if they can bait T1 to stay over towards A, but T1 is getting aggressive. The ping came out though. Boom seems somewhat aware that this is T1's tendencies. Big push-up coming through. 4 players about to be in mid. 3 getting ready to peek out. Go for the clash. See Slasher swooping out. He's able to find 1. Silver Tech Đang stacks. ngọc mà Go mid ahead and answer rồi. back. Plus going to be gunned down here by the turret. Spike now recovered. 3-3 ฮะ A little bit of added damage there on top of the enemy Neon. T1 playing out pretty equal here. Able to clear the turret there, but they're going to have to give up the site. There is that nano swarm to try to delay this. Boom's going to use the smoke to scale in. Meteor thinking about challenging. Doesn't have any backup though. Looking for a one and done, but Boom seems very aware of it. They're spamming that angle. That's now going to be confirmed. Mhm. Swooping Yep, out, no. but DOS9, I mean, the bull's just basically dancing around him. Kill cannot be found. Oh, Forward. leave no. Famous up close, just barrel stuffing there. No. Finds him. It's now down to Stacks. สแกน The IGL clear out on the recon. No additional information gathered. Does he read that there's 2 in halls? เห็นแล้ว It's so difficult สอง now. ตัว He has confirmed it. He's trying to isolate, divide, and Oh. conquer, but he cannot. Berserks will put him down, and boom, we'll move up to 8. That's both pistols won for Boom Esports. And this one to me just felt like a hard read from the rip. I mean, they set up that trap into mid. They've got players in mid top. They've got players in shops. They're extremely ready for this. A relay bolt to connect into there as well to keep anybody from being able to back up. Buzz, who's stranded out in the open, ends up dying to the turret. And this is just really smart stuff from Boom. And then after that, things start to break apart for T1. You have Meteor going in by himself. And then the other บู two มจะ players ไป just เจอ kind of left on an เพียง island. เอ็ They ก try to ใช่ make ไหม big วัน plays. นี้ Nothing they can really ลิ do ง at ก์ก่อน that ได้ไหม point. ครับ It's just gonna Value on that 0 point as well. I think Buzz just eluding it. Still noting 2. Given that, I mean, Buzz trying to get set up, you know, a shorty and hand on the side of that smoke. Not really going to be able to find any targets now. Now that should be something teams are very aware of. We've seen it all the time last year that Buzz loves to grab that shorty on Ecos. Try to find value on it, especially on Neon.
Really an agent where he feels like he can get some value out of it. Still, a couple of sheriffs, one sheriff and a marshal. Meteor, no slouch on that marshal, as we all know. I was gonna say, this is kind of exactly what T1 wants, though, is to kind of filter these players over towards this B site. Absolutely. You want to let Meteor try to take this round over. He is hot, trying to put the ball in his hands. See if he can come through with a slam dunk on this round. Well, peek out. 3 players going to be noted. Doesn't get the opportunity to go for the shot. Healing comes up. Clear out the full flash connecting it. Izu with a great headshot. Kills off some pressure. Famous going to be taken down. Berserks. เย่ด้วยของทีว่ะ There's เฮ้ย off Sylvan there วัยรุ่น on ไฟ the เอ็มว่ะ rotation. As the smoke will dissipate. Izu Oh. able to find another one. 3 quick kills here. มาเด้ As the team gets ready to strike, Meteor going to be taken down. Berserks arriving in through ไอ้ that ผักชี lane. เปล่ารอยเยอะโฟกแดกข้าว Just the อันนี้ classic ไปรอไปข้างนอกละ Jordy here available for Buzz. Oi. Slides forward. Stacks is able to collect them both. สวย Buzz is playing distract. And T1 will turn the tides here in the second half, not allowing for that anti-eco to come through. A great setup there for the longtime teammates, Buzz and Stacks at the end. Buzz just playing bait, Stacks with the classic coming in. Izu great with the sheriff. พยายามปิดออกไลน์ Gorgeous shots. These are absolutely disgusting. Berserk's trying to do what he can. Finds the flank, finds the late lurking player, shuts him down. Nice shot from DOS9 with the Marshal, but it's a great combo play there. Trying to take down Buzz, and that could be the momentum swing that T1 needed. Try to turn this map around. Full rifles in hand. Another Bucky, Guardian. Berserk's Famous just spraying with a classic, and he's just going deep with this Bucky. Decent amount of firepower that may have to be respected. There's that Guardian, that Sheriff. And the Famous is going to be able to close the gap, and of course the Bucky will make its presence known. But it's going to be a quick peek into Art. They get the alarm bot set up here. It's apparently spotting nothing. Drone on the opposite side. Up through. Not noting anything either there. 4 stacks. Berserk and NC Slasher trying to go to water. Oh, Buzz. Taking this first contact. Swings Hey, up to the Saul. corner, and they're basically Saul, lined eh? up for him. 2 quick kills. And the spike on the floor. มึงไหนมาได้ไงวะบัต This is one of the worst places that it could possibly be stranded. Buzz Oh, trying to timing escape, there. but now slides back. Eats a decent amount of damage there. โอ้โห ไปไหนก็เจอ อ๋อ ไม่ใช่นะทีมมันนี่หว่า ลืม Still alive. Meteor. Oh, Things down Meteor. Sammy on the headshot. Shiro hits the floor. Now it's down to DOS9. Just the recovered Guardian here in hand to try. Get a plant down. Try to get some extra money to try to get some damage here. Otherwise, T1 are going to be looking at another flawless. See what he's got in store for us, but Sylvan holding this angle. Yeah, that should be done and dusted. It's going to be 7 rounds for T1, 8 for Boom Esports. เฮ้ย T1 off the back of that eco. พี่มิก Convert against Boom's eco. ทีวันแม่งใส่แว่นกัน4 คนอะ Get ทั้งทีม real อะ interesting. เหลือแค่สแต็กคนเดียวยังไม่ใส่ Coming through for both sides here. Buzz just a little bit of a นี่ timing มันทีม there. เด็กติดเกมนี่หว่า Boom had kind of pushed a few steps forward. They would have been looking in his direction. Maybe could have gotten a trade at the very least. Instead, Buzz finds the timing perfectly. It's going to be a Bulldog 4 stacks, but otherwise full Vandals, 4 Boom, 4 rifles for the rest of T1. Flash over, clear some space here. Boom spraying through. Spike though still on the floor behind them. And now Ôi, you've bật got hỏa, Luke ôi, and bật all these hỏa. clears from T1. Yeah, T1 basically making the same call that we saw from the pistol round. This time, though, not แดก nearly เต้า as บ much นหัวไอ้ pressure เหี้ย from Boom to try to หนักเลย stave this นี่ off. But just a peek out, a clear on that KJ turret, and ultimately will be a drift back over towards their respective sites. That's just a bit of a fake there. Seeing what kind of response they get out of Boom. Spray through the door. Really Buzz continue to challenge that angle at Art. Stacks gonna do a little bit of scouting towards Long. So a lot of information here for the side of T1. They have a decent idea of where at เจอ least บ 2 อ or ทไหม 3 players 1 are. 2 3พลิกฮึบ Meteor's utility My not getting pick. contacted over at B. They can lean towards this A side. Buzz needing a little bit of pressure there. since เอา it's ว่ะ fast. เขาเลยไล่ว่ะ Prowler comes chasing. Tucks all the way back here towards the site. Rotations now getting ready to slowly begin for the likes of Meteor and โดนกี่ Izu. คนวะ Still the approach on the site Yeah, continues so- here. Boom, starting to inch their way forward. Shiro going to be spotted over on the side. Swing onto the corner. Famous going to be taken down. Shiro Berserks Oh, and she Slasher found all out. one apiece. The site now opened up a bit. The Meteor arrives.
Takes the ball straight to Ooh, the corner. there's a- Comes up with 2. Spike down Stacks A. though once again. Stack Last con man dio. standing. They're weakened, but splits the difference with swinging in and looking for the planter. Not ready for berserks. The boom will not allow for T1 to continue on their merry way here. Yeah, this is a good round for T1 in the information game. They know exactly what Boom's doing, but Boom able to just break through the defenses at A to get behind the box, clear it out relatively efficiently, and put T1 in an odd man situation trying to play to prevent the plant spike. Really a great display of firepower, quite frankly, from Boom so far in this game. Yeah. They've been matching T1 at every step. And it's a much needed shutdown there in that round as well. Effectively T1's bonus round after winning out in the eco. Deny that away. Izu not going to be fast enough to go ahead and clear out that haunt, so has to just take that gate crash out to safety. Puts himself now back in towards halls. Prowler will confirm the back pillar is cleared. As ooh, got a spot out there. Nebula gets popped. DOS9 seemingly reading this so very well. Izu jumping up, and it's just right into his web. What a read! He's been doing it all game. He's got T1 downloaded. Is he like a mentalist? Like he's just getting into his head. They're not even communicating, and he's still just making him do exactly what he wants him to. I think he's got a great read on their tendencies on this map. I mean, it was something that T1 did play a little bit in the offseason. So he just really has a good feel for how these players want to go. Meteor just getting absolutely stunned up here. He is just dead to rights. Famous able to find the second. His buzz will fall. 2v5. The call to save has long since been made. Stacks and Sylvan will have to just sit back, hold on to their guns tight. เซฟเลยฮะ Get themselves แบบ up นี้ to เซ double ฟเลย digits. I mean, in my eyes right now, this just comes down to a strategy diff. Like, they're really understanding how T1 wants to play this map, and they're kind of mentally prepared to deal with it in a lot of different ways. In the previous round, with how they might be set up to try to defend the A site. In this round, understanding where Izu might want to reposition with that operator. That early information there gave them the ability to smoke off that angle. DOS9 then understands that maybe Izu's going to want to take a peek up over the screen. And he is 100% correct. And then they're just able to land some great utility again on the back of that box, Berserks. ได้ไหม So at risk here, but Berserk's not going to pursue any further forward, it would seem. So ไม่มา two weapons will be carried over the operator. Can be passed off. But looking like we might have that second timeout coming through here from T1. But yeah, I mean, it's just beautifully read. I mean, DOS9 didn't take his eyes off screen pretty much at all. He sets up the Nebula and goes, yep, he's just going to peek me here. And he trusts that he's going to be able to, have the jump. Just phenomenal. I mean, ทำเอาไว้ทีวันทำเอาครั้ง maybe ที่ gonna สอง start considering getting a little bit aggressive on the map. ทำไมโลโก้ทำเอาอยู่ไอทำเอามันเล็กจังวะ Success here on this defender เล็กกว่าเมื่อก่อนอีกพี่ side. Pressure, whether it be mid towards A main, อันนี้ things ไม่ like รู้เล that. ย แต่รูทำเอาแม่งโคตรใหญ่อะ Control B ramp, really try to corral Boom Esports. Even that being said, even when they've been able to do that in some ways, Boom's been able to respond nicely with some great utility. That's just been nailing T1 players, making their lives very, very challenging. And this is something you're going to have to deal with Boom. On most maps, they're going to be running double initiators. That's something that they do almost everywhere. And so you have to be really well prepared for how those flashes and those other things are going to be coming your way, how to respond to them. And T1 so far, a little bit up and down in that regard. Now you've even got the Nightfall available for NC Slasher. Yes, Izu has the dimensional divide or dimensional drift, but he also has an operator. Let's see how they want to navigate that. Deep Star, early setup. A couple players here. Got both duelists trying to push A long. Flash at the ready for Boom to maybe try to counter this push out. Quick flash, just some spray. Nebula. Let's get dropped. Izu. They set up on the line here. Prowler coming through, wanting to try to keep that disguised. So they are able to clear out the Prowler. Pop not yet noted. Well, now Shiro's stuck back there. So might be able to force out another smoke. Nightfall coming through, quick jump out. Shot connecting though, Shiro down to 5 HP. Meteor holding down Art is able to find one push forward from Berserks. He will be able to answer it back. A 1-for-1 in that regard.
Shorty in hand from Izu decides to go ahead, opens things up with that dimensional drift and stacks, plays off the info. NC Slasher now on the floor. Flank noted, push coming through. Stacks does get taken down, but Silver's in the one back. Dot9 does get dropped. Spray forward into the smoke. Is that going to be the cleanup coming through? T1, the timeout works a treat. 3 players upstanding. Close the gap now, just down to 2 rounds. Yeah, just a really nice kind of counter pressure play. Let Boom think it's safe, give them a little bit of space, and then start hitting them as they try to make their way into the execute. Don't give them the ability to get that util off. Start cutting them off at the point of attack. Really smart stuff. Good time out there from T1. Let's see what the adjustment will be for the side of Boom. Desperately needed this round. Starting to feel it a little bit. Couple lockdowns in play. Stacks has the counter to that though. Hunter's Fury available. Both Astros have their cosmic divides. Let's see if Sylvan can match what DOS9 was able to do. Find some timely cosmic divides that will allow for relatively easier retakes. Oh, there's the clash and there's the kill. Buzz getting the jump there on Berserks. Solid opener. Potential flanks. They're going to be a little bit less of a concern now as Meteor, playing forward, puts the spike on the floor and manages to transition to the second. Shiro Famous both knocked out. This is a heavy investment around here from Boom as well with the Cosmic Divide into play. But Izu puts that up to good use, and T1 pull off yet another flawless. I believe they have 4 in this map so far, despite still being at a deficit. But now it's just 1 round separating. Just a great early play here from Buzz. Not a lot of contact in that direction, and that's exactly what I was talking about earlier, that I wanted to see a little bit more from T1. Start pushing some of these extremities, start challenging Boom a little bit in open space, and they've been going A a lot, so now you're starting to suspect they might go B, and they've got some great plans. And, I mean, Meteor's Meteor, 23 kills. Nice step through that Cosmic Divide by Izu. See if Buzz can find the damage there. Not really. Connect on to Famous. Trying to clear it out, relay pull. Gets the leg shot. Famous down to 5 once again. They find that opening damage, and it's going to be NC Slasher who ends up falling. It's basically 2 kills found. A stiff breeze is all that it will take down that enemy Neon. And immediately Boom have to pack their bags. Look to play around a different side of the map. Yeah, maybe just hoping to explode a little bit there as Boom. See if they could maybe get into a position where they could use that lockdown. Give themselves some breathing room. Instead, T1 again contesting this space and very effectively. Gonna get a lot of info off that drone. Jiggle peek out. They will have heard this. We stack up. Buzz eating some damage, but Nano Swarm still there at the ready. Meteor opting to hold that. Knows that he's got that alarm bot to go ahead and alert. So much delay in mid here. Threat spotting 1. Meteor looking for the swing in off the back of that stun. Plays forward, eats the flash. The swing now coming through, and he's still going to be good for 1. Sylvan, however, set up down link, comes up for 2. 3-1 ฮะDOS9 ตัวตึงของ Boom Esports แต่เจอออฟของ Izu จะไหวไหมรอชม 18 seconds, the Nebula บ้องเรียบร้อยครับ Izu catches a glimpse, and that's more than enough. 10-10, we are all tied up. Yeah, this is starting to look really good now. 10 Let's see if Boom thinks about. UI มันแปลกจังวะ They still have both of ลูกโคตรใหญ่ their อะ single one ลูก yet. ไอ้เนี่ย Must be nice. วินต่อวินแมตช์อะไม่ใช่วินต่อวินเขาเรียกว่าวินต่อแมปอะ Expiring just quick enough that he's able to find a target, take him down. Man, a little bit dangerous there, and yeah, indeed, Boom is going to be grabbing their first timeout เอา of ว่ะ the เปิด year. ทำเอาออฟดีอะ Try to re-strategize, see if they ตัว can ใช้ find a way ออฟ now, ดี kind of break through what T1 is doing. So they're getting aggressive. Do you just kind of hold back? Do you try to just wait them out, let them burn that util? You try to get a little bit ahead of it, get your util a little bit deeper, try to get a step ahead of T1 to break through some of these setups that they've got going. What a great match to start here, huh? I mean, great way to kick things off. Tied up here at 10-10, the back and forth. I mean, the brutality that we saw in those opening rounds especially. It has been a hell of an opening series. I missed this. It's been an off season. You know? Yeah, it has. Nice to be back. We're all very happy to know that the off season is over. Absolutely. Great to have
the most entertaining league in the world back. No bias at all. Breaks over. Gotta go. Saying that, but still, Bias is just still true. yeah, that's fair. I'm not gonna lie, it is full bias, and also true. But still a lot of ults in play for both squads. Buzz again, challenging this angle, and this time pulls off quickly. Boom gonna go for this slow, methodical approach towards long A, but we're gonna have to rethink it a little bit. Clear that dart. Makes it so they have to kind of readjust their plans. And like I said, one of the ways that you can kind of counter what T1 was doing is just kind of plant your feet and wait them out a little bit, and that's what they're doing. They're gonna get a bit of information, both duelists in art. So how do you want to navigate around that? Looks like to me they're considering a fake towards B, then a push towards A, but if that's their plan, T1's got that pretty well locked ตัด down. ไหม Still a lot of time on the clock though. เป็นละพีคคู่ Play around, see if T1 wants to get aggressive. Catch them stepping a little bit out of bounds and punish them accordingly. And it is going to be a full wrap towards รอ A. ดันว่ะ They feel like there's been enough time. They haven't really given much info over. You're going to have to assume that you've forced T1 to fan out. Oh, well, decent timing on that jump back, but still decent sight line in towards Famous. Famous able to dodge that first shot. Oh, the bounce forward. Sylvan now striking. เป็นการเจอเรียบร้อยฮะ Haunt swings out, does get gunned down. Shiro able to go ahead and collect one. โบ More though out of the สวย smoke. Shiro ส on วย the floor. Buzz, the instant headshot takes out. เอ้ย Looks for the เกือบ transfer. แล้วเกือบ Can't เป็น quite เบิ้ล make it แล้วไง happen, but it's still an immense amount of damage. อู้ Though the final shots from Izu สวยครับ will put T1 in the lead, 11 to 10. T1 here. Great call from Stacks. The counter patience to wait this out. Just really nicely thought through. They never had any contact over towards B though either. There was never any real threat in that direction, so they were able to keep this A stack and just set up these crossfires, start knocking players down. Sylvan with the patience, lets the player go through. Izu steady with the operator again. And T1 now 2 more rounds, and they finally found the lead here again. Very early part of the game when they were up 3-2. Good for maybe a rush play here, but immediately they do get slowed up. Jump across, Famous able to go ahead. Leaps over top of this bullet spray. Damage eluded for now, but in that space taken, nothing there, no catch that they can find. They do have to back away. Izu in the meantime. Far forward angle. Has the gate crash set up at Halls to keep himself protected. This is an eco here for Boom, but they pinged out that alarm bot. DOS9 just waiting around that corner, maybe anticipating that Meteor might be lurking there. Instead, he's going to try to use that angle a little bit. It was just a smidge underneath that smoke that you could see through. Here they go. Sylvan just backpedaling, but Meteor, he's set up, he's ready for that pinch forward. Famous shut down. Entry power now very much taken out of the hands here of Boom. I think you're already on an eco. Makes things all the rougher here for them. Players approaching here on Meteor's position, clears out the one. They're looking to try to corral him. They are able to do so. Stacks, however, picking up from Sewer. Does manage to find one NC Slasher going to be taken down, but a weapon is still going to be recovered here for Boom as they turn their sights over to B. He's got to be real careful. He has no more of this util to help him out. If he does not, plan coming through, เป็ it's น going to be บี within the smoke. เปล่ามาแล้ว Just play this out patiently, but โอ้ย they're สุดยังไง very วะเนี่ย much ออกด้วย locked ยาก into จัด Link here. Berserks. One spot's nothing, and as you say, Berserks is on the rotation. Very long flank coming through. Cosmic Divide now going to be coming through as Izu immediately goes for the tap and Stacks. Just lobbing in those darts, finds one. Shiro will be able to put one down, gets the second. Does interrupt the defuse, but this Cosmic Divide completely stables off Berserks here for the moment. Swing out, can't quite nail that final shot. Even then, Stacks had already pulled it off. T1 get themselves up to map point. A tricky round here. I like the ideas from Boom. Able to really work the mid part of that map really nicely. Isolate Meteor, where he has no chance to really do a ton of damage. Yeah, Stacks gets there to claim a trade. That's all they get out of it. They're able to get a kind of an interesting plant spot down. However, Sylvan in the Cosmic Divide, again, showing why people are going to lean into that agent on this map. One of the reasons, of course, that ult's so good. Obviously, the gravity well and the other things that you can do. So Star is very, very nice. Buzz there. Clears the haunt and says, I'm good. Izu, your turn. Step up to the plate. See what you can do with that op. Instead, she's going to be smoked off. Quick dissipate, though. And
Looks like Boom maybe pumping the brakes a little bit. Stack's gonna check to make sure. Yeah, just gonna clear the drone and wait this one out. And again, it's just kind of back to that T1 sort of absorb the pressure, try to cut them off before they can really set up for their executes. It's a good 0 point. I mean, yeah, Izu's been running the op every single round here for the squad. Hasn't been passed over to anybody else, so immediately can identify that it's in position here on this A site. Waiting for the strike though. Lockdown at the ready. No Hunter Sphere to clear that out. So it does get put into play. 3-player approach going to be steadily streaming in from Arts, waiting for the call to go. Oh my god. Yeah, just looking for some kind of timing shot there. Snaps back over towards the spawn room. Lockdown not finding anything now. They go in for the entry. Was ที่ผ่านมาแต่ fully blinded up. I mean, he's just strafing. He doesn't even know where the hell he is. He gets taken down. Stack's going to be dead. Sylvan gone. Smoke dissipating, but Izu just no sight lines here to work with. Just he and Meteor. See if they can get anything done. Pull off a 2v5 to end the map. Last player standing. When Meteor falling, Izu wants to hold on to the operator. We'll just go ahead and steadily make his exit. Boom, not done yet. Able to find that magic when they needed it most. Boom Esports breaks through. Maybe sending our first map of the year here to overtime. Nice patience shown. Good identification of that operator position, and Izu there trying to bait out some utility by pressing forward before he TPs out. Gets the alarm bot, I think, to pop even, and then just dips out, but that opens up the space that Boom needs to make their execute. So that's one way to break through these defenses that T1 is trying to set up. Kind of force their hand a little bit earlier than they'd like. มีวัน That แมตช์พอย opportunity นี่ห to ว่า explode onto the site there. มันเป็นพอยตอนไหนวะกูจะหลับแล้วไอ้เหี้ยเหมือนเมื่อคืนเลย Able to control Arts. หลอนแล้วตอนนี้ Flank, a great flash connects. ปิดเกมไม่ได้นะนี้ All of a sudden, many players from T1 are on the floor. Spike goes through. Here we go. Can Boom take us to overtime? Well, they're going to take a timeout to consider. See how they want to do this. Do they have some kind of special play in the playbook that they are going to be thinking about dialing in for this round? Well, either way, well advised if you can get it over the overtime. Obviously, โอ้ both ทาง teams สุด will ท้าย have timeout ของผมมีสปอร์ต utilized in those rounds. But you need to go through overtime if you want to close out this map. Find victory there. Otherwise, you're going to be put at match point once again, getting ready to play against a Korean team on Bind. T1's showings on that map has looked very, very good. So Hey, wanting to get that 1-0 start in the set for sure. Yeah, they haven't lost Bind in the offseason. It's been pretty good. อืม I would not be looking forward to playing them on that map in the early part of this year, for sure. The lockdown, the biggest ult to speak of for T1. Both duelist Neons do have their ults, but one away from the Cosmic Divide and one away from the Nightfall here. So some orb congestion definitely could be really valuable. Both playing over towards the B side though. Looks like Widely not going to be getting those ults online at least via the ult orbs here. This is ตอนนี้ทีวันไม่ดันเลยอะนิ่งเลยอะ unexpected position that T1 is setting up in with that operator cutting off mid, but they managed to sneak around it. Two-man push up. This time gives the Prowler enough space. Buzz looking for that covering. Fire! And he's just going to find Famous through the door! บักเอาให้ So damn unfortunate here for Boom. They might try to double down on this position though. Berserk does take out Izu. That's the op gone. Okay, a solid equalizing kill. A 4v4. But critically, Meteor still alive, still with that lockdown. Tucks back, he's over towards Hall. In the meantime, Boom, turn the sights once more over towards this A site. DOS9 on that rotate. I don't think anybody pushed far enough forward to be able to grab the orb outside of A, so he can get the Cosmic Divide online here for the site take. Stacks and Sylvan might have to come up huge. Trying to set up a crossfire. Stacks with a good recon, gets cleared. Decent info. Sylvan once again playing forward, has not been noted quite just yet. Swing out of the smoke, finds one, another Nebula going to be popped.
3-2ยังไงจะได้หรือเปล่าจะปิดเกมได้ไหมเวลาก็กดดันบูมต้องสู้จังหวะนี้ยังไงกดอันตีอีก1และยังไงต่อปิดเกมสวยครับเป็นทีวันนำก่อน1แมปแรก